Korekto, esaki ta di tres aña konsekutivo ku nos ta bai ku e título. Mi ta kere awe un final, ya, no e mihó wega di nos, pero sí mi ta kere e ánimo dje grupo ku nos a logra tòg bai ku e viktoria. Si mi por bisa eerlijk, bèrdat dje pandemia ta un tiki moeilijk, pero mirando e grupo ku mi tin, un grupo grandi, Mi animo ta ta hopi halto. Pa ke Copa Betico ki nos a ta uni, mi ta kere awe nochi nos a mustra esey, a pesar cu no ta nos miho wega, pero tog contento cu e titulo. Pa parece mi kier a manda compliment pa La Fama, mi ta kere awe nochi ta kere fanaticonan di futbol a mira un bon futbol. Mi ta kere La Fama bin ku un taktika pa stroba RCA, pasobra nos ta mirando ku nos a bin di dos wega ku nos a skor basta gol. Kompliment, kompliment na La Fama, mi ta kere nan sigui traha pa di dos rond nos ta bai mira un La Fama sigur un bon hasi un bon papel i ya, no ta keda nada otro na RCA mes, mi ta kere nos ta bai sigui traha, aki dos siman e di dos e di dos rond lo bai start i mi ta kere RCA ta bin por todo. Mi kier a gradisí kinan, mi ta kere AVB hasiendo un tremendo trabou, mi ta kere awe kontento di wak un stadion ku basta hende, mi ta kere kada fanátiko lo a wak esei. Sí, kompliment na AVB, mi ta kere nan ta hasiendo un bon trabou i mi ta kere pa ke Kopa Betico nan a Sa di pone bon den otro y bo ta wak un final tog contento pa e hungadornan cu tog tin fanatico den stadion. Mensahe, Mi ta kere djakinan mi kier a gradisi e fanaticadanan di RCA cu a bin ala grandi. Ta kere di chikito te ku grandi. Komo coach mi ta hopi proud ku mi staff. Mi ta kere prome aña ta train un ekipo i mi prome titulo. No ta fasil, mi ta kere pa retene e titulo, mi ta kere awoki nos ta bai ègt focus pa di dos rond. I mi ta kere pa gradisi òf pidi tur e teamnan pa sigui traha duru pa nos por tin un di dos rond ku AVB òf fanatikonan di futbòl por bai presensia.